шығарған жарық. Менің Абай ауылымды басқа мен деген қалаға ауыстырмайды. Себебі? Себебі Абайдың халқы өте жуас, берекелікпен, ешқандай есебі қоймаған. Мұнда келгеннің барлығы кедей болып келгеннің бәрі байып кетіп жатыр ғой. Абай сондай берекелі. Құдайға шүкір, жақсы жер біздің. Көшпеуіңіздің себебі неде? Себебі туылып өскен жерімде. Ел жұртымды мен қалай тартып кетемін. Өмір сүруге қолайлы ма? Алхамдулилла, құдайға шүкір. Барына шүкір. Абай десе, жерімізді аямаймыз. Қолайлы, арзан, молшылық, адамдарым жақсы, мәмілесі де жақсы.